Мускав хулинчи халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче Раҫҫей форумра кашни кун тӗлӗнмелли тупӑнать. Кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен 28-мӗшӗччен Чӑваш Ен лапамӗнче куракансене республикӑри культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви хапӑл турӗ. Ирттернӗ мероприятисене правительство ҫуртӗнче иртекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫей форума килнӗскерсем ҫӗнӗ куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта кӑсӑкли чылай. Сӑмахран, Чӑваш Ен лапамӗнче культура министерстви тӑрӑшнӑ вӑхӑтра кӑна пурӗ 1418 мероприяти йӗркелеме пултарнӑ. Унта 76 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Ку кунсенче кашни культура учреждени, республикӑри культура учреждени хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Пуканесен театрӗ те, ҫамрӑксен театрӗ те, паллах та, пирӗн ансамбль, юрӑ тата ташӑ ансамблӗ тӗрлӗ мастер-классем ирттерчӗҫ, музейсем, библиотекӑсем, паллах та, пурте вӗсем хӑйсен мероприятисене ирттерчӗҫ. Куравра курса ҫӳрени кӑна мар, чӑваш ташши вӗренме, унӑн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма та пултарчӗҫ. Ку кӑна-и-ха? Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшпе 29-мӗшӗнче республикӑри халӑх ӑсталӑхӗ те курава килнӗскерсене Чӑваш Ен лапамне туртрӗ. Унта Патӑрьел, Вӑрнар, Красноармейски, Куславкка тӑрӑхӗсенчи тата Шупашкар хулинчи фольклор ушкӑнӗсем тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркисене кӑтартрӗҫ. Тури, вӑтам тата анатри чӑвашсен тумтирӗсемпе паллаштарчӗҫ. Культура проекчӗсен кӗтесӗнче вара Ҫеҫпӗл ансамблӗпе юрласа ташлама пултарчӗҫ. Чӑваш Республикин лапамне кашни куракан хаклать. Вӗсемшӗн питӗ интереслӗ пирӗн республикӑн культури мӗнле аталанса пыни. Сӑмахран каласассӑн, пирӗн хӑнасем, Мускавра пирӗн экспозицине кӗрекен хӑнасем калаҫҫӗ, пире нимпе те тӗлӗнтерме май килмест пуль тесе шутланӑ эпир, анчах та тӗлӗнтерчӗҫ теҫҫӗ. Тӑван ен культурипе паллашнӑ хыҫҫӑн кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен Чӑваш Республикин лапамӗнче ял хуҫалӑх министерстви хуҫаланӗ. Мускаври форум ҫынсене самаях кӑсӑклантарать. Ҫӗршыв ертӳҫи ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ элчи Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, кӑрлачӑн вунулттӑмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Мускаври курава кӑҫалхи ҫуллаччен тӑсма сӗннӗ. Форума утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен те хупасшӑн мар. Ҫавӑнпа юлашки тапхӑрта форумра Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме муниципалитетсем те хутшӑнӗҫ. Татьяна Матросова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.